adong kejadian baru-baruan na viral ima kejadian na di Balige. Adong ro sadaina naong marhamulian di ulaon parmoding ni amatana na parjolo. Gabe ribut ma di ulaon partua ni ima suamina na parjolo. Buasa gabe ribut odo na gabe suku-sukun. Totu molonunga marhamulia ni natai godang mana gabe suku-suku di harorona. Aha maksud do tujuan ni haroroni inatai. Mololau hita tu adat si habatahon. Sianau sadiri nama dok dangadong lapatanna ro inatai di ulaun ima parmodingi amatana na parjoloi. Jala daktalup inatai makkabaluhun manang majalo ulus tujung di parmodingni amatana na parjoloi. Bahasa udok songoni alanunga marhamulian inatai tu marga na asing. Totu gabe parnihutani marga hamulian nai maibana. Molo tungadok pe ianakon na manang boruna sian suamina na parjoloi. Molo mangoli manang muli pe haduani daktaluk tong inatai hasahatan ni sinamo. Bahasa udok songoni aidang boy sadaina pajongjok ko dua marga. Satolop dora adat Batak naksongoni pe hukum di Indonesia iman namadok taringot di sistem undang-undang perkawinan iman naigwari poliadri nomor 8 dang boy sada istri dua suami dilarang doon di hukum undang-undang Indonesia. Jadi dihamuna akkaina na dua suamina na tolu suamina manatma dipikiri jala manatma dirimangi horas ma dihita saluhutna.